Palm Sabbath Sang Lai Siangtho sinna, kuata nihna, March kha 29 pan April kha ni 4, genkholhna thukhun pawlkhat cih thulu. Sabbath nitak le tukal sunga sim ding. Jeremiah a lian 29, a neu 23 le 24. Late 139:1 pan 6. Daniel a lian 12, a neu 4. Mangmuhna a lian 22, a neu 10. Timothy a nihna a lian 3, a neu 15 pan 17. Hebru a lian 4, a neu 12. Jeremiah a lian 29, a neu 23 le 24. Bang hang hiam cih leh amaute Israel gamah a hai gamtat uh hi. A inn vengte zite mawhpih uh a, thu ka piak lohpi ka min tawh zuau thu a gen uh hi. Keimah Topa in ka mu a teci ka hi hi, hong ci hi, ci-in ka gelh hi. Nehelam khuami Shemaiah kiangah thugen dingin vanglian Topa, Israel mite Pasian in kei hong sawl hi. Late 139, tang 1 pan tang 6. Topa aw, nangmah in kei nong entel a nong thei khin hi. Nangmah in ka heksukna, ka hektohna khempeuh na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin nong mu a, ka gamtatnate khempeuh na thei hi. Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei nong hu hi. Tua bangin kei nong theihna pen kei adingin lamdang lua mahmah a, thuthuk lua ahih manin kei theihtel zawh ding hi lo hi. Daniel a lian 12, a neu 4. Tu-in Daniel aw, beina hun a tun mateng laibu khakcip inla, a tungah ciamtehna koih in. A kal lakah mi tampite in bang thu piang hiam cih theitel nuamin a hanciam ding uh hi, hong ci hi. Mangmuhna a lian 22, a neu 10. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, hih laibu sungah a kigelh thute a tun ding hun hong nai ta ahih manin imcip kei in. Timothy nihna a lian 3, a neu 15 pan 17. Khrist Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipanin a theisa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micingtak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Hebru a lian 4, a neu 12. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Lungsim le pumpi, guh le tang kituahna, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. Kam ngah ding pen, ahi zongin a kisialpa hih thu ah kisial ta hen. Keimah Topa pen leitungah itna kip nei-in thutangin a diktatpa ka hih lam hong telin hong theihna kisial hen. Bang hang hiam cih leh keimah in hihte ah ka kipak hi, Topa in ci hi. Jeremiah lian 9, a neu 24. Khristiante in Lai Siangtho sunga genkholhnate thukimpih lo uh a, tuate in hun mawk beisak peuh ci uh hi. Khristiante in genkholhna a laimal dongin nial mawk leh koici kip theih ding hiam? Thu um tampi tak mah in Lai Siangtho laibu pawlkhat Mangmuhna bangte pen ngaihsut zawh ding thu hi lo hi ci uh hi. Tuate sim nawn loin pelh lel uh a, pastor pawlkhat bangin hih bang thugenkholhna teng mah in thu a vensak sangin buaisak zaw ci uh hi. Tua bang hi den sam lo hi. Khristian tangthu kum 1800 ciang dong bang pen Khristian tampi takin Lai Siangtho genkholhna sungah lungmuang uh a, tua genkholhnate tungah thukimpihna pen sang mahmah lel hi. Tua hi a, Pasian deihna zong pen, sanggamte aw, note khat le khat kithutuakin pawl kikhenna om kha loin, na ngaihsutna uh le na ngimna uh na kikhatsak nadingun Jesu min tawh kong thum hi, ci hi. Korin masa lian 1, a neu 10. Tukal sungin genkholhnate tel theih nadingin a kip a kho le a muanhuai thukhun pawlkhat sin ding hi hang. March kha 30, Sunday ni, a sim mi in theitel ta hen cih thulu. Khristian laibu sa la pain Lai Siangtho genkholhnate sittel in, tua hi leh lungsim hong buaisak pian muhdan le letkhiat dan pawlkhat, Mangmuhna bang pen kuaman tel zo lo cih bang thu pawlkhat na mu ding uh hi. Gentehna pakin, mi khat in Anti Khazih pen limpua bek hi ci a, a dang khat in mailam ah hong pai lai ding, a dang khat in zong milim bia zawmah kumpi hun sungah mi khat peuh cih bangin gen ngeingai uh hi. Thuhilhsia khat mah in Lai Siangtho pen gosem luipi tawh kibang a, i tum nop aw peuhpeuh kitum thei hi ci hi. Lai Siangtho in bel amah tua bangin kici ngei lo hi. Sim ding bek hong cial a, Pasian mawk pau lo a, ama kammal tungtawnin thuman kithei cih hong theitelsak hi. Mate lian 24, a neu 15, Mangmuhna lian 1, a neu 3, Mate lian 11 a neu 29 le Jeremiah lian 9 a neu 23 le 24 sim in. Hih mun tengah Pasian in amah koi bangin hong telsak nuam hiam? Mate lian 24 a neu 15. Tua ciangin kamsang Daniel in a lipkhaphuai zehphitna ci-in a gen pen a siangtho munah hong om ciangin hih lai a simte in a cihnopna thei ta un. Mangmuhna lian 1 a neu 3. Hih laibu a sim mite mi hampha hi a, hih thu kigente ngai-in hih laibu sungah a kigelh thu a zuite zong mi hampha ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh hih thu kigente a tun hun ding hong nai ta hi. Mate lian 11 a neu 29. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Jeremiah a lian 29 a neu 23 le 24. Bang hang hiam cih leh amaute Israel gamah a hai gamtat uh hi. A inn vengte zite mawhpih uh a, thu ka piak lohpi ka min tawh zuau thu a gen uh hi. Keimah Topa in ka mu a teci ka hi hi, hong ci hi, ci-in ka gelh hi. Nehelam khuami Shemaiah kiangah thugen dingin vanglian Topa, Israel mite Pasian in kei hong sawl hi. University tampi in Lai Siangtho pen mi laigelh tawm bangin sin uh hi. Thu umte adingin milim biate tangthu phuah tawm lai kigelh tampi takte sim bangin ngaihsun kha ding uh hi. Tua tangthu sung mah a deihna lai gilmu khat om ding cihna ahi hi. Hih bang ngaihsutna upna neite adingin tua laibu a piapa Pasian pen nuihzakhuai bang lel ahi hi. Tua bangin siapa in Lai Siangtho sim napi-in Pasian aw za kha lo hi. A dangte zongin Lai Siangtho thupuak le lakgawp ta uh hi. Topa tungah ki-ap het lo, thuman adingin lungsim hong het lopi-in Lai Siangtho a sim mite in tua thupuakte mansuah bek tham loin Pasian hong itna siangtho zong telkhial gawp ding uh hi. Tua bangin Lai Siangtho sim napi-in a thupi pen ahi ngaihdan man sungah Kha Siangtho makaihna om lopi ahih leh lauhuai mahmah hi. Ngaihsut ding. Pasian thu awlmawh het lo khat in Lai Siangtho sim lel peuh kha ding hi. Bang hih ding na hiam ci-in a kidot ciangin suahtak nang lampi zong e ci hi. Pasian Lai Siangtho sim nading ngaihdan hoih lo ahihna bang hang hiam? March kha 31, Monday ni. Pasian in amah theitel ding hong deih. Pau theih mel lohna gamdangah zato khawng va kahin eima kisap bangbang gen theih loh sangin cihmawh zawk nading dang om nawn lo ding hi. Nangma kisapna gen ding thei gige napi kammal kicing lo hi mai hi. Pasian tawh ahih leh tua tawh kilehbulh hi mai hi. Vantung pen leitung sangin a sanzawk mah bangin keima paiziate zong nomau paizia sangin sangzaw a, ka ngaihsutnate zong nomau ngaihsutna sangin a sangzaw ahi hi. Isaiah lian 55 neu 9. I buaina pen Pasian in eite hong hopih theih nading kammal nei lo hi. Buaina taktak pen Pasian telcian nadingin eimah in kammal le ngaihsutna kicing neih loh man hizaw hi. A nuai-a munte in eima telcianna le Pasian hong telcianna koi bangin hong lak hiam? Late 139, 1 pan 6. Late 147, a neu 5. Roma lian 11, a neu 33 le Johan Masa lian 3, a neu 20. Late 139, tang 1 pan tang 6. Topa aw, nangmah in kei nong entel a nong thei khin hi. Nangmah in ka heksukna, ka hektohna khempeuh na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin nong mu a, ka gamtatnate khempeuh na thei hi. Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei nong hu hi. Tua bangin kei nong theihna pen kei adingin lamdang lua mahmah a, thuthuk lua ahih manin kei theihtel zawh ding hi lo hi. Late 147, tang 5-na. I Topa lian a, ama vangliatna lian mahmah hi. Amah in thu a theihtelna pen ngaihsut zawh ding hi lo hi. Roma a lian 11, a neu 33. Tua ahih manin Pasian hong hehpihna nak lian mahmah a, a pilna le a thutheihnate nak thuk mahmah hi. Ama thukhennate kua gen theih ding hi lo a, a nasepna ziate kua tel zawh ding hi lo hi. Johan Masa lian 3, a neu 20. I lungsimah ei mawh i kisak leh zong, eite lungsim theihna sangin Pasian theihna kicing zaw a, na khempeuh a thei ahihna zong i thei hi. Pasian in ciangtan om lo le pilna kim nei ahih manin Pasian lungsim peuhmah telcian zo lo ding hi hang. Piansakna i tel zawh loh nungsang piangsakpa koi bangin tel zo peuhmah ding i hi hiam? Bangmah tel zo ngei lo ding i hih teh hang, eimah a hotkhiat nadinga kisam teng bel thei tel buang ding hi hang. Timote nihna lian 3, a neu 14 le 15. Nungzuite in amau mipite tungah lungdamna thu a pulak uh ciangin, genkholhna tangtung ci thei zel uh a, genkholhna ngimna sungah hotkhiatna kihel ding cih kingaihsun thei lel hi. A taktakin ci leng Lai Siangtho genkholhna peuhmah in Jesu le hotkhiatna kamciam lamah hong makaih den hi. A tawpna ah Topa, na khempeuh a bawlpa in Kolose a lian 1 a neu 16, Johan a lian 1 a neu 1 pan 3, amah ngiat hong tuaksukin a kisiasa mihing hong hotkhiat nadingin singlamteh tungah hong kipiasuk hi. Pasian hong itna bangzah lian cihna ahi hi. Topa in hih bangin hong hihsak khit ciangin mi khempeuh in Jesu sungah amah hong kipiakna telcian ding hong deihsak hi. Tua pen genkholhna in hong lakkhia hi. Ngaihsut ding. Theih zawh lohna tampi om phial mah taleh theih lohna teng uang liangin i ngaihsut den kei sangin theihsana khat tungah kingak lel bang hangin hoih zaw ding hiam? April kha ni 1 Tuesday ni. Daniel kammalte imcip cih thulu. Daniel a lian 12 a neu 4 sim in. Topa in Daniel tungah bang ci hiam? Mangmuhna lian 22 a neu 10 tawh enkak in. Daniel a lian 12 a neu 4. Tu-in Daniel aw, beina hun a tun mateng laibu khakcip inla, a tungah ciamtehna koih in. A kal lakah mi tampite in bang thu piang hiam cih theitel nuamin a hanciam ding uh hi, hong ci hi. Mangmuhna a lian 22 a neu 10. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, hih laibu sungah a kigelh thute a tun ding hun hong nai ta ahih manin imcip kei in. Daniel a lian 12 a neu 4 sungah Khazih hong tun ma-in pilna khang ding cih genkholhna pen mipi telpak ding le santheih pak ding zong hi mel lo hi. Mi tampi in tukum zalom ciangin khualzinna manlang zazat peuh tawh hilhcianna in nei uh hi. Laibu tampi takin zong tua thu pulak uh hi. A hih theih nang pawlkhat a omte hang khiatna thuk zaw zong nei lai thei tak hi. Tua mun sim kik in. Vanmi in Daniel kiangah tua thute imcip inla laibu tungah ciaptehna koih in ci-in sawl hi. Tua thu pian ding hun pen Daniel laibu sung mah a om pah hi. Hun bei kuan ciangin hong khang vat ding pilna pen Daniel laibu theihtelna pilna mah ahi pah ding hiam? Hih thu mah in Daniel laibu le Mangmuhna laibu kilamdangsak a, Johan kiangah hih thute imcip lo ding ci hi. Mangmuhna lian 22 a neu 10. A hun cing ta ahih manin Mangmuhna pen laibu masa panin kitelcian ding hi. Lehgen leng, Daniel laibu pen gamlapi panin kitheitel pan ding cihna ahi hi. Kum zalom tampi sung mah ah Khristian tampi mah in Daniel laibu hilhcian sawm zel uh a, pawlkhat zong mainawt lel uh hi. Daniel lai telcianna khangnawh mahmah a, ahi hang 1798 kumin a tawp ding kum 1260 genkholhna pen mi tampi mah in 1843 kum ciangin leitungah thu lamdang khat peuh piang ding ci um uh hi. A kidawk pha penpa in William Miller hi a, ama thuhilhna tung panin Adventist le khanlawhna khat hong om a, tua panin vanmi thum teng thupuak a telcian mahmah a beibang pawlpi hong piangkhia hi. Leitung khanlawhna hong piang a, Daniel genkholhna mah bangin hun nunung ciangin pilna hong khang ding Daniel in a cih pen a picingsak hi ta hi. Tua langkhatah gup ngah ding le ngah lo ding thu khen kei zaw inla, Khristian pawlpi sungah khuamial om ding lungngai zaw in. Eden pek panin Pasian in hong phuhsaksa ni sagih ni, Sabbath tun a kimangngilh, Roma dawi bia kumpi in a paihkhiat ni, Sunday tawh a kilaih phawk un. Tua bek hi lo, sihna thu, Khristian tampi takin dawi biate up bangin sihna nungah mundang khat kitung ziau ci uh hi. Pawlkhat bangin tawntung meikuang sungah a ci zong phawk un. Eite hih leh thuman thutak lencian i hih manin lungdamna tawh kiniamkhiat takin om lel ding hi hang. April kha ni 2, Wednesday ni. Thu kantel cih thulu. Seventh Day Adventist te in Lai Siangtho genkholhna a telcian manun William Miller tungah lungdamhuai mahmah hi. Amah in Daniel a lian 8 a neu 14 a telzia khawng bel kicing zo nai vet lo hi napi, Miller nasepna tungtawn mah panin hun nunungah a beibang pawlpi nasepna hong piangsak thei hi. Mate lian 5 a neu 18, Timote nihna lian 3 a neu 15 pan 17 le Luka lian 24 a neu 27 sim in. Hih mun tengin Lai Siangtho genkholhna koi bangin kisin ding cih bang hong gen hiam? Mate a lian 5 a neu 18. Hoihtakin na phawk ding uh thu panin van le lei a bei mateng hih thukhamte a neu pen khat nangawn deihna tangtung lopi in mawkmai lo ding hi. Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17. Khrist Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipanin a theisa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Luka lian 24, a neu 27. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sunga ama thu a kigennate khempeuh Mosi laibu a kipanin kamsangte laibu khempeuh a khiatna a gen hi. Lai Siangtho sim pen lim kimawlna khawng tawh kibang het lo hi. Lim nih le thum bang gawm khin hi leng hong piang ding lim kithei pah lel hi. Sakol lim kimawl bang hi leng bek nih bek thum khawng gawm tuah khinin sakol hi ding cih kithei pah hi. Gawm thuah lai leng akno peuh bawng peuh hong om ziazua in a tawpna ah leikuampi khat sunga khuate, lote, mualte cih khawng om ngeingai thei hi. Khristiante in a Lai Siangtho sim dan uh khat pen Lai Siangtho cih pen pilna kam peuh paunak peuh kigawm khawm hi a, amau deihna deihteng tawh kituak ding peuh in kaikhawm thei uh hi. Gideon Lai Siangtho bu sungah lamlahna omte khawng simin tua lak pan thulu hoih nono khawng kaikhawmin Lai Siangtho thuhilhna pen hih bang hi ci pah thei uh hi. Tua mah bangin genkholhna zong hi uh a, mun khat peuh simkhia in tu laitaka thupiang khat peuh tawh kituaksa beubau lel uh hi. Hih bang dan pen tu lai-a laibu bawlte in kum tawmno khat simin amau laigelhsa teng pen khuahun tawh kizui-in a kituak ding update ci-in puahpha zel uh a, tua bang dinmun hong tun thei ding hi. Tua hang mahin thulu khat tawh kituak ding mun khat peuh lakhia ziau loin Lai Siangtho buppi in tua thulu tawh kisai bangteng gen cih deihtak simpha in a kizoppih thei ding teng hoihtakin ngaihsut ding thupi mahmah hi. Tua kizom dimdiamte lak pan khat lakhia ziau in eima deihna lamah kaih ziau ding baihlam mahmah hi. Ngaihsut ding. Nangma muhkhakna sungah amau deihna mun khat peuh lakhia ziau in misite omzia hih bang hi ei, Sabbath zong hih bang hi ei a ci ziauziau a om hiam? Tuate koi bangin hilhcian thei ding na hiam? April kha ni 3, Thursday ni. Limcingna maw ahih kei leh a taktak maw cih thulu. Genkholhna kisin naupang peuhmah in a kidop ding thu khat pen Lai Siangtho kammal khat peuh pen a laimal om bang maw, limlahna maw cih ngaihsut kul hi. Laikungpu in limlahna in a zat ahih leh tua in bang limlahna hiam cih koici khentel ding hiam? A lim in bang lim, bang limpua in Lai Siangtho sung bup ah kizang khin cih theih kul a, lim pawlkhat in hun tomno khat sung peuh huam pakin a kizang zong om thei hi. Etpak dingin tulai Russia gam pen vompi tawh lim kipuasak zelzel ahih manin Daniel a lian 7 sunga vompi pen pawlkhat in Russia limpua hi ci pah uh hi. Tua bangin genkholhna letkhiat pah lanlan ding pen thukip hi thei lo hi. A nuai-a munteng sim inla Lai Siangtho mai in ama kammal letkhiasak in, amau mun ciat ah bang limpua uh a, Lai Siangtho in bang a cihnopna ci lai hiam? Daniel a lian 7 a neu 7, Daniel a lian 8 a neu 3, Daniel a lian 7 a neu 24, Mangmuhna a lian 1 a neu 16, Efesa a lian 6 a neu 17, Hebru a lian 4 a neu 12, Mangmuhna a lian 12 a neu 1, 21 a neu 2, Efesa a lian 5 a neu 31 le 32, Jeremiah a lian 6 a neu 2, Daniel a lian 7 a neu 7. Ka et lai leh sapi lina ka mu hi. Tua sapi kihtakhuai mahmah a, lipkhaphuai in a thupi mahmah hi. Amah in a gol mahmah sikha a nei hi. Amah in nene in a nekval teng a khe tawh a tuancil gawp hi. Sapi dangte tawh kibang loin amah in ki 10 a nei hi. Daniel a lian 8 a neu 3. Ka khuadak toh leh gun gei-ah tutal khat dinga a om ka mu hi. Amah in a sau mahmah ki nih nei a, a kipo nunung pen a po masa sangin a sau zaw hi. Daniel a lian 7 a neu 24. Ki 10-te pen tua kumpi gam sung pana hong piang ding kumpi 10-te ahi uh hi. Tua ciangin kumpi dang khat hong piang leuleu dinga, amah in a omsate tawh a kilamdang mahmah in kumpi thum a nuaisiah ding hi. Mangmuhna a lian 1 a neu 16. A taklam khut ah aksi sagih tawi-in a kam sung panin lang nih a hiam namsau khat hong pusuak a, a maitang sun nitang a bang hi. Efesa a lian 6 a neu 17. Sik lukhukhuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Hebru a lian 4 a neu 12. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Lungsim le pumpi, guh le tang kituahna, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. Mangmuhna a lian 12 a neu 1. Tua ciangin vanah limlamdang lian khat hong kilang hi. Puansilh bangin ni silhin a khenuai-ah kha omin, aksi 12 a kisuanna lukhu a lutungah a khu numei khat a om hi. Mangmuhna a lian 21 a neu 2. Mothak khat a pasal tawh a kituah dingin a kizem bangin vantung Pasian kiang panin khuapi siangtho ahi Jerusalem khuathak a hong paisuk ka mu hi. Efet a lian 5 a neu 31 le 32. Tua ahih manin Lai Siangtho in hih thu hangin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute gel khat a suak ding uh hi na ci hi. Pasalte in amau pumpi zah in a zite uh it in, zite in zong amau pumpi zah mah in a pasalte uh a it ding ahih mah bangin, Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thuk zaw khat, Khrist le pawlpi a ki-itna a gennopna ahi hi ci-in ka ngaihsun hi. Jeremiah a lian 6 a neu 2. A melhoih a ngek dikdek Zion tanu ka susia ding hi. Lai Siangtho mah in ama kammal letkhiasak lel leng zong tua limpua tampi takte nung lamah thuthuk tampi mah kimansuah zel leuleu hi. Theihpak dingin ki in ukna aana le minam limpua thei hi. Namsau in Pasian thu limpua hi. Numei in pawlpi limpua thei hi. Hih bang tengah Lai Siangtho mah in ama kammal letkhia thei lel hi. Dawn lai ding dotna khatah, bang hangin Pasian in tanggen pah loin limpua peuh zangin hong hopih sese hiam? Bang hangin Peter in Joppa khua khawng hemgenin Babylon peuh ci mawk hiam? Peter masa lian 5 a neu 13. Genkholhna sungah Pasian in limpua kammalte a zatna hang thu tampi tak mah om ding hi. Lai Siangtho Thak pawlpi sungah Mangmuhna laibu in Joppa khua in pawlpi nak bawlsiat lua mahmah ahih manin ki-itlohna bawlpa cih min vawh pah lian hi. Bang thu peuh om taleh tua limpuate i telcian nading Pasian in hong deihsak cih lungmuang un. Ngaihsut ding. Genkholhna sungah limpua pawlkhat in thuthukpi mahin om khinkhian lai hitaleh eima theih sunsun teng bulphuh in koi bangin upna thakhauhsak thei ding i hi hiam? April kha ni 4, Friday ni. Ngaihsut beh ding. Ellen G. White, The Great Controversy, laimai 319 pan 324 sungah An American Reformer sim in. Siapipite le mipite in Daniel le Mangmuhna laibu pen eite ngaihsut phak hi lo hi ci uh hi. Ahi hangin Khazih mahmah in kamsang Daniel kammal sung pan amau huna tung ding thu gen a, hih lai a simte in telta uh hen ci hi. Mate a lian 24 a neu 15. Mangmuhna thupuakte in thuthukpi hi a kitel zo lo hi cih pen a laibu thulu mahmah tawh kilehbulh linlian hi. A sawt loin hong piang ding thute ama nasemte tungah pulak khiat dingin Pasian in Jesu Khazih tungah a piak thute hih lai a sim mite mi hampha hi a, hih genkholhnate za in a sunga kigelh thu a zui mite mi hampha i hi uh hi. Bang hang hiam cihleh hih thute hong tun ding nai ta hi ci hi. Mangmuhna lian 1 a neu 1 pan 3. Mangmuhna teci panna en leng mihingte in bang hangin mihing tel zawh loh thuthukpi hi ci mawkmawk ngam uh hiam? Thuthuk a kipulakkhia a kihong laibu ahi hi. Mangmuhna thu kisin peuh leng Daniel genkholhna thu lamah lungsim hong makaih a, Pasian in mihing tungah hong piak a thupi mahmah leitung beikuan ciangin thupiang ding teng hong hilhna ahi hi. Johan tungah pawlpi phutkhak ding thuthuk mahmah le a dipkuathuai thute kilak hi. Pawlpi omzia, lauhuainate, kidonate le a tawpna Pasian mite in gualzo cih mu hi. Leitung an lak hun a tungsak ding hun nunung thupuakte, vantung an sal a ding buhlomte, suksiatna meikuang a ding ciangkang lomte cih bangin John in ciamteh hi. A thupi le a zai mahmah thu a diakin hun nunung pawlpi vai, thukhial pan thuman ah hong kihei mi peuhmah in lauhuaina le langdona thuak ding om cih hong hilh hi. Leitungah bang thu hong piang ding cih thei loin khuamial sungah kuamah omhuai lo hi. The Great Controversy, laimai 341 le 342. Kikup ding dotnate. Khatna ah, genkholhnate kisinna panin upna hong khangsak thei bang lampi om hiam? Kum tul tampi beisa kigelh genkholhna, kum tul tampi khit, kum za tampi khit a tung ding genkholhna, Lai Siangtho upna hong khangsak thei, Lai Siangtho upna hong khangsak thei, tua sanga thupi zaw in Pasian hong humop thute ahi bang genkholhna om hiam? Gentehna in Daniel a lian 2 in Pasian om takpi cih ciang bek hi lo, mailam thu zong thei khin cih koi bangin hong theisak na ci hiam? A nihna, pawl dang le eima pawlpi sung mah ah genkholhna thute a leh a makin letkhiat gawpna pan koi bangin kikem thei ding i hi hiam? Thu khempeuh sittel inla a hoihnate lenkip in cih munah bang hangin kidophuai hiam? Thessalonika masa a lian 5 a neu 21. Hilhcianna, khenkhatna, a huamin etna. Thubulphuh, Jeremiah a lian 9 a neu 24. Lungngaih ding, Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17. Semester thak kipat laitakin sangsiapa in Lai Siangtho hilh kipat ma-in sangnaupangte kiangah thu khat dong hi. Lai Siangtho na tel nadingun bang kisampi pen hiam ci hi. Sangnaupangten Bible dictionaries, thungetna, Kha Siangtho, Lai Siangtho kamzat, Greek le Hebrew, Lai Siangtho software cih dongte gen uh hi. Sangnaupangte genteng a ngaih khitteh siapa in na gente uh a hoih vive hi. Thungetna, Kha Siangthote banah na gen loh uh khat om a, tua pen hun hi ci hi. Lai Siangtho thukanna ah hun pen a kisap lam kinial thei lo hi. Lai Siangtho kan nadingin hun i piak khit ciangin Lai Siangtho koici sim i hiam cih dotna in zom hi. Lai Siangtho i tel nadingah bang thute in hong mapi hiam cih thu hi. Sinna thubulphuh, tukal sungah genkholhnate kan nading thu sawmte en ding hi hang. A masa thu ngate in a kammal mahmah en hi. A thakin simkikna, a muthak, limlakin simna, thupi ve e, a paktat huai khat danin, zaknop si e, a thu a la telsiamsakna, Lai Siangtho kigelh hun, Lai Siangthote khat le khat kizopna, Lai Siangtho dangah bangci gen cihte hi. A om lai ngate in en Pasian gen koici thuhkik cih en hi. Kha lungsim tawh simna, humawp, pilvang takin simna, telhak ve e, mihon a ding hi ci-in mu a simna, tua mihon a ding, thunungta hi ci-a simna, ei hun a ding hi, thupil takin simna, i let kul hi cihte hi. Khen nihna, hilhcianna, Lai Siangtho kammal ah lungsim piakna, Lai Siangtho mun pen, Lai Siangtho genkholhna khat peuhpeuh kikupna ah dapphah khat hi. Tua ahih manin laisim khat i tup masak ding pen, genkholhna thu pen thumuh nopna lungsim tawh a sim kul hi. Nambat 1, a thakin simkikna. Hih thu tel kei veng e ci-a a thakin simkikna hi. Daniel mahmah in a mangmuhsate Daniel lian 9 a neu 2 teh tel zo pan hi. Ka mangmuh kuamah in a thei tel kei hi. Daniel lian 8 a neu 27. Lai Siangtho in mihing pen khuamial lakah om ci hi. John a lian 1 a neu 5. Lai Siangtho genkholhna thu i kanna ah hong kize-et phadeuh thu pen hih mun kisim ma pekin a telsa hi ing cih zetna hi. Tua huhau in Lai Siangtho i simteh i thu ultungsak a, Lai Siangtho le Lai Siangtho gen hun pia lo hi hang. Ei muhdan ahih kei leh ei huna thupiangte tawh Lai Siangtho genkholhna kan kha thei hi. Nambat 2, limtakin simna. Genkholhna ah leitung mailam ding le hotkhiatna thute kihel hi. Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17. Kamsangte in a mangmuhte kammal ahi lianlianin tusak thei hi. Tua ahih manin nawhsim loin a kammalte lungngai in. Bangmah na lakkhak loh a om loh nadingin tamveipi sim kikkik in. Tua hileh a sim mawkmawkten sehnel gam bangin a muh laitakin limtakin a simten nuntakna a pia tuili bangin mu ding hi. Ellen G. White, Education, laimai 191. Thuktel mel loin om sangin i theih loh lam i kitheih pen hoihzaw lai hi. Nambat 3, a paktat huai danin simna. Laigelh zia i theihna in genkholhna telkhehna ah hong huh ding hi. Daniel lian 2 sung milim thu pen Daniel lian 7na sunga sapi li hong telsak thei hi. Daniel le Mangmuhna bu kikal a kibang thute om hi. A nuai-a lim kisuaihna ah Mangmuhna a lian 13 le 14te, Daniel a lian 7 le 8 zongte tawh a kibatna tampi kimu thei hi. Daniel a lian 7 sunga tui sung pan paikhia to sapi, Daniel a lian 7 a neu 1 pan 3, Mangmuhna a lian 13 le 14, tui sung pan paikhia to sapi, Mangmuhna a lian 13 a neu 1. Humpi, Daniel a lian 7 a neu 4, ki 10 a nei sapi, Mangmuhna a lian 3 a neu 11. Vompi, Daniel a lian 7 a neu 5, kamkei, Mangmuhna a lian 13 a neu 2 e, kamkei, Daniel a lian 7 a neu 6, vompi, Mangmuhna a lian 13 a neu 2 b, ki 10 a nei sapi, Daniel a lian 7 a neu 7, humpi, Mangmuhna a lian 13 a neu 2 c, ut banga gamta kineu, Daniel a lian 7 a neu 8, ut banga a gamta tui sung pan paikhia lo sapi, Mangmuhna a lian 13 a neu 3 pan 18. Mawhkhuhna ni, Daniel a lian 7 a neu 9 pan 12 le Daniel a lian 8 a neu 14. Vantungmi thumte tangkona, Mangmuhna a lian 14 a neu 1 pan 13. Mihing Tapa, Daniel a lian 7 a neu 13 le 14. Mihing Tapa, Mangmuhna a lian 14 a neu 14 pan 16. A tunga kilak graph in Daniel a lian 7 le 8 sunga vantung a mawhkhuhna ni thukhenna pen Mangmuhna a lian 14 sunga leitungah vantungmi thumte tangkona piangkhawm hi cih hong lak hi. Nambat 4, a thu a la telsiamsakna. Leitung thu ah Babylon le Egypt galkapte Carchemish ah gal kido a, Daniel a lian 11 a neu 11 le Jeremiah a lian 46 a neu 2 saikang in kamsang Daniel in mailam thu a genna ahi a lian 11 a saklam kumpi le khanglam kumpite kidona ah hong bulh hi. A laimal en lehang Daniel a lian 7 pen amau huna kizang mahmah Aramaic lakam tawh kigelh in, Daniel a lian 8 pen Hebrew kam tawh kigelh a, Daniel a lian 7 in leitung bup tawh kisai thu gen in, Daniel a lian 8 in Pasian tate le khalam tawh kisai thu gen hi. Nambat 5, Lai Siangthote khat le khat kizopna genkholhna thu i telnop leh Lai Siangtho mah et kul hi. Hih pen Martin Luther bangmah in Ellen G. White a genkikna hi. Lai Siangtho mah in Lai Siangtho telkheh hi. Mun khat pen a dang khat tel theih nading tawhtang na hi hi. Evangelism laimai 581. Gentehna ah Daniel a lian 8 le Siampi Laibu a lian 16te ah tuttal, keltal kizatna in Daniel a lian 8 a genkholhna pen mawhkhuhna ni a gen nuam na hi hi. Mimal thuhkikna, mi khat genkholhna thu a telzawhna pen Lai Siangtho koici lungsim tawh sim a hiam cih thu ah kinga mahmah hi. Nambat 1, kha lungsim tawh simna. Lai Siangtho pen Pasian humuap hi. Tua ahih manin Lai Siangtho i tel nadingin kha kihel loh phamawh hi. Tua pen kha bek tawh kikhentel thei hi. Korin masa a lian 2 a neu 14. Lai Siangtho telkheh nadingah upna le thungetna pen thupi cihna hi. Thungetna in thukanna ah Pasian panpihna ngahsak hi. Pasian in genkholhna humop hi ci-in umin, tangtung ding hi ci-in muang le a tantun lam midangten a muh loh laitakin hong musak thei ding hi. Nambat 2, pilvang takin simna. Lai Siangtho i tel theih nadingin ei lam pan zong pilvang, thasan ding zong kisam hi. Thuhilhsia sungah hih ci gen hi. Pasian in mihing tate a buai nadingun amaute tungah hih a gimhuai nasep a pia hi. Thuhilhna a lian 1 a neu 13. Tel pen Daniel bu sungah a bul mahmah khat hi. 15 vei kizang hi. Hong telin hong theihna ah kisial hen. Jeremiah a lian 9 a neu 24. Lam khat pen ci kik lehang Pasian i theih ding pen pilna i mungtup hi. Nambat 3, mihon a ding hi ci-in mu a simna. Lai Siangtho genkholhna pen Pasian tate kiang pan a hong pai mah bangin genkholhna khat ciat in Pasian tate ading genkholhna hi. Pasian thukanna ah mimal mapannate kinawlkhin loin kihelsak zaw hi. Pasian in thu a piak ciangin a tate a hon in a cihna hi. Israel aw, ngai in. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4. Daniel in hun tawp ni ciangin mi tampite, Pasian tate a cihna mipite theitel ding uh hi. Daniel a lian 12 a neu 10. Nambat 4, thu nungta hi ci-a simna. Lai Siangtho in hong khel zawh kei na ngal leh tel thei lo ding hi hang. Hih thu i telgen nadingin mikangpa khat Africa gamah a zin lai-in mivomzat tangzangpa kiangah, bang hangin Lai Siangtho sim na hiam? Tuate thu maimai hi lel hi, ci hi. Mivompa in zong, Lai Siangtho sim het kei leng hong ne tum khin ning, na ci hi. Hih takah Pasian kammal i huzap kimu thei hi. Lang nih a hiam namsau tawh na kigenteh hi. Hebrew a lian 4 a neu 12. Tua hi a, Pasian kammal in i galte, hong nengniamte mawhna a dawt bek hi loin ei langah teti pang ding hi. Jeremiah a lian 28 a neu 8. Nambat 5, thupil takin simna. Lai Siangtho genkholhnate mihing cintak lohna a hu dingin kizat mawk pen a dahhuai thu hi. Minam veite in mikangten mivomte tungah a deidanna, a sila bawlna uh a diksak dingin Piancil a lian 9 a neu 15 sunga genkholhna pen kawilak uh hi. Anti-Semitic minam muhdahna in minam vatmaina piangsakin Jew awn guk bang na that uh a, tua pen genkholhna a letlet man uh na hi hi. Daniel a lian 9 a neu 24. Leitung thupiang ah inn sunga numeite kineubawlna uh Piancil a lian 3 a neu 16 manin diktangsak uh hi. Tua kuata sungin Pasian genkholhna i sinna ah dikna thu ah kipattah nadingin Timote nihna a lian 3 a neu 16 i lungsimte Lai Siangtho in a hong tawn nading phal hi. Khenthumna, nuntakna ah zatpah ding. Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17 maingatin tukal lesen tawh kisai a nuai-a thudotnate lungngai in, a kigelh thute tungah lungngai in. Nambat 1, Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17 ah bang kammalte thupi deuh hiam? Nambat 2, a nuai-a kammalte lungngai in, Lai Siangtho, thei, hong kipia, picing. Nambat 3, Lai Siangtho thukanna pen bang hangin ah thu hong ngaihsun thaksak hiam? Nambat 4, hih Lai Siangtho mun kigelh zia pen bang hiam? Nambat 5, hih Lai Siangtho mun i a thu a la pen bang hiam? Nambat 6, hih thu mah a gen Lai Siangtho mun dang nih zongin gentehna, Late nambat 119, tang 97 pan 104 le John a lian 3 a neu 15 pan 17, hih mun sunga kigen a kibangte le a kibang lote dokkhia in, bangci-in ah kibang kibang lo uh hiam? Na muhzia en in. Nambat 1, Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17 ah bang kammalte in Lai Siangtho kanna ah zahtakna pen thupi le kisam hi cih koi kammal in hong gen hiam? Gentehna, Lai Siangtho, kha tengin kan kul, hong kipia, Pasian piak letsong, humopna, Kha Siangtho nasep cihte kikum in. Nambat 2, koi kammal in pilvang takin i kan ding hong gen hiam? Gentehna, thei, sinna tawh, pil, khuakzang, ngaihsun, thuhilh, hihnate, manthei, thuthak sinbeh. Nambat 3, koi kammal in mihon a simkhop ding hong gen hiam? Gentehna, neu tunga kipan, nute pate kihel, kipattahna, nute pate siate kihel, na hoih sem, dongtuakte ading sepsakna. Nambat 4, koi kammal in khat i nunzia ah zat ding kisam hi cih lang hiam? Gentehna, pil nading, thukhen tel thei ding, koi kammal in nunzia pilvang ding gen hiam? Gentehna, dikna ah koi pen thudik hiam cih khentel zawhna.